ay ini-imagine ang mga karakter, background at lahat ng eksena kaya maari itong ma-interpret sa nais nating paraan. Ang mga aklat ay tumutulong upang maging malikhain sa imahinasyon habang ang pelikula naman ay nagpapakita ng mga karakter at kaganapan. Ang mga aklat at pelikula ay pawang nagdadala ng kasiyahan sa mga magkaibang paraan. Ang dalawang paraan ng pagsasalarawan ng kwento ay parehong nagdadala ng kaalaman, kasiyahan at kung minsan ay katotohanan. Ano ang HIV? Ang HIV ang pinalipod sa apod na Human Immunodeficiency Virus ang nabisto kan 1983 kung panginot na pathogens na nagkakausa ng AIDS. Ini ang sexually transmitted diseases. Ang helang na ini ang nilalakop sa bilog na kinaban sa paagi kan mga hoven na aktibo sa urulay sexual. Paagi sa pagpapahiling good manners and kang right conduct sa lugman kan eskwelahan. Number 1, magngirit kung inkaso sa imong ipipresentar ang sadiri sa pag-iriba o mga kaklase. Number 2, be friendly asina makitumabang. Number 3, makanood na magbati sa pag-iriba sa paagi kay ini mas mapapamarhay ang sa imong personalidad. Number 4, magina mabuot. Number 5, be gentle. Number 6, perming pairadon ang sa imong marhay na pag-uugali sa anuman na sitwasyon. Number 7, magtabang sa iba kung kinakaipuhan. Number 8, i-level ang boses sa tamang lugar kung hain kamo. Tandaan na ang marhay na pag-uugali ang nagpapahiling mana sa marhay na pagkatao kan sarong personalidad. Paano maiwasan ang helang na dengue? Number 1, takopanasin manteneron na malinig ang mga ibakan kan tubig. Number 2, manteneron ang kalinigan sa loob kan harong. Number 3, magsulot kay mga gamit na nagtataon ng proteksyon sa kublita. Number 4, maggamit ng mosquito net o kulambo para manday makagat kan lamok kapag nagtuturog. Number 5, itapok ng maayos ang sendong mga basura. Ang importansya kan family planning. Mas sa baba ang darang peligro gikan sa miscarriage, stillbirth, preterm delivery, asin pag-aki sa sanggol, nin hababa ang ba. Mas dakulan oras dangan ina i-preparar ang sadiri sa pisikal, pinansyal, asin emosyonal na pangangaipukan para sa masunod na pagbabadus. Toothache ang tawag sa pananakit ng ngipin na kadalasang nagmumula sa infected tooth cavity o ngipin na may impeksyon. Sundin ang mga sumusunod para makaiwas sa sakit ng ngipin. Una, kumain lamang ng sapat na matamis sa pagkain. Ikalawa, ugaliing magsipilyo ng 2 beses araw-araw at gumamit ng toothpaste na merong fluoride. Ikatlo, ugaliin ng paggamit ng dental floss. Gumamit din ng mouthwash kung kinakailangan. Ikaapat, iwasan ng paninigarilyo dahil ito ay nakakalala ng mga sakit sa ngipin at gilag. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Radio Bombo! Bombo Radio Philippines Standard Time, 4 minutos makalihis ang alas 8 sa pagkaaga. Good morning! Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uyan na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan dito mong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halot sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinayo, asin mag-antaban para sa kape, asin baretang agraryo. Mga ka-agraryo, welcome back sa panibagong episode kang Kapesin Baretang Agraryo. Digdi po sa Bombo Radio Legazpi, syempre hatod po ini kan Project Split asin kan Department of Agrarian Reform Bicol Region. Panibagong storya nin trayumpo, panibagong mga programa ang sa tuya tabing ipapaabot sa Indo. Lalong-lalo na po sa tuya mga agrarian reform beneficiaries na nagdadangog all over Bicol Region. Syempre, ngunyan, panibagong istorya na naman, panibagong mga programa, sigurado ako naghahapot yung mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization po niya to, maging yung mga paraomata,
about sa mga legal matters, di ba? Yung mga usaping panlegal. Actually, andar, igwa din pong specific division na nag-a-address kan sa indong problema. And nagtatabang po at the same time sa indo sa mga problema. Kasi syempre pag legal problems kay puhang po tabi nin asistensya kan mga eksperto po niya to. Kung napapahalo yun pa mga ka-agraryo, igwa kita makakasabay from Department of Agrarian Reform Bicol na makakatuwang ta sa istoryahan may kinaaraman po tabi mga kabombo sa Agrarian Legal Assistance sa mga kabombo, no? Mga ka-agraryo. Dahil ko napapalo yun, ipabisto ko po muna ang sa tuyang mga kakaibanan. Siya po nakapagtapos sa kolehiyo sa kursong AB Political Science sa Bicol University. BUNyo din, arog ni Bombo dyan, ni ka-agraryong dyan, as in nagtapos kan sa iya po tabing law school sa University of Santo Tomas. Nagponan sa iya pong karera mga ka-agraryo sa Department of Agrarian Reform como Admin Aid 6. And siya man po naging Agrarian Reform Program Officer 2 kan Legal Division kan DAR Provincial Office kan Albay. Dugang pa sa iya pong posisyon ang pagiging Legal Coordinator kan Proyektong Support to Parcelization of Lands for Individual Titling or Split. Sa ngunyan, siya po, mga ka-agraryo, ang Presenting Senior Agrarian Reform Program Officer kan Legal Division sa DAR Regional Office 5. As in, ang legal support staff sa Erarob kan Project Split Regional Project Management Office. Mga ka-agraryo, sa tuya pong mga kakaibanan, daing iba, si ka-agraryong Attorney Maria Rhea A. Grande. Ka-agraryong Ray, marhay na aga po tabi, welcome sa programa. Diyos na marahit na aga sa din sa imo, ka-agraryo dyan. Maray na aga po. Ka-agraryong Ray, kamusta po tabi ang buhay-buhay? Okay man po, tigaayos tama po so sa to yung serbisyong legal pa din. Maski igwa kitang inagihan na bagyo. Diretso man po giraray ang pagserbisyo to sa to yung mga beneficiaryo. Yan ang gusto ko sa Department of Agrarian Reform, mga ka-agraryo, no? Dagos man giraray sa pagtabang sa tuyang mga beneficiaries. Dahil ko na po papahalo yun ka-agraryong Attorney Ray, napasadahan ni po kaya sa iba't ibang mga episode yung iba't ibang sektor kan Department of Agrarian Reform, araw kan Land Tenure Improvement Division, Program Beneficiaries Development Division, Support to Operations Division. Asin ngunyan, muyataman pong mas maparambungpan sa tuya tabing informasyon sa tuyang kaaraman sa saindo po naman na division, ang Agrarian Legal Assistance Division. Pwede sa rin niyo po ba kami ka-agraryong Attorney Ray na maherasan po kung ano ang trabaho as in obheto po kan saindo pong division? Ang pinaka-obheto po kang DAR Legal Division, iyo po ang magtaon ng serbisyong legal sa satuyang mga paraoma, sa satuyang mga beneficiaryo, pati man po sa satuyang mga landowners o may tagsadiri idaga, pati po mga line agencies po kang gobyerno. Bali po, ang trabaho po kang DAR, iyo po ang magtaon ng legal advice. Ini po, lalo na duman sa mga provincial offices nagtatao po sinda ng legal advice, nagpo-conducer din po sinda ng mga mediation, kung igwa po kita igwa pong pagkakasinabutan kan sa tuyang mga beneficiaryo o paraoma, tapos ang mga may tagsadiri kidaga, pwede po sinda magkonsulta duman sa DAR. Tig-mediate po sinda para day na po mag-abot sa kaso o duman pa lang igwan po ng settlement. Igwa man po kita, ang DAR po nagre-represent din po sa satuyang mga beneficiary o paraoma, duman po sa ito pong tiga-apod na quasi-judicial cases. Tigpa-file po ini duman po sa DARAB, Department of Agrarian Reform Adjudication Court. Ini po ang korte kang DAR, na kung iba po kitang mga problema sa daga, duman po tig-file sa DARA po. Ang legal division po, nagtatao po ng asistensya. Iba po kitang mga legal officers, hindi po ang nagre-represent sa satuyang mga paraoma tapos mga beneficiaryo. Igawan po kitang tigapod ito pong mga DAR transfer clearances. Kung halimbawa gusto na po magpalipat idaga, pag private agricultural land po, pwede po sila magduman sa provincial offices. Hindi pong clearance na i-issue duman kang DAR, puan po ito kang ROD. Dahil po ito tutubutan na mailipat sa daga kung dahil pong DAR clearance halik sa DAR. Kung ang ililipat naman po, iyo po itong kung ililipat na po itong
inaward mismo kang DAR. Kung gusto na po itong ilipat, pwede man po giraray, pwede man po sinda magduman giraray sa provincial offices, duman po sinda ma-file, makonduct po ito investigation, ang ma-resolve po ka regional office. Ngunyan, itong clearance po na i-issue po kang DAR, iyo man po giraray ang kakaipuhanan duman sa ROD para tugutan po kang ROD na mailipat itong dagang ito. Sa regional offices man po, igawa man po kitang tigapod na land use conversion. Kung igwa po kitang may mga pagsadiring daga na muyatang ipa-convert ito sa residential, commercial, industrial, kaya po na po nila mag-apply sa opisina may duman sa regional offices. Ay doon naman sa regional office. Special na, duman po ito, pwede nilang i-file. Ang mga every offices po kang DAR, igwa po kitang mga abogado. Ang ini pong mga abogadong ini, pwede po sa tuya magtabang, kung igwa po kitang mga kaso sa regular courts, i-represent po ang sa tuyang mga parauma, tapos mga beneficiary duman sa regular courts. Dati, gari dipisilu nun ang division mo, attorney. Kaagrari yung yung mga pangani po ito, nakulong ba? Pero ito sa mga basic natin, tatawag po talaga sa inyo. Anyway, talagang dipisil po talaga pag legal topic ang pinag-uulayan. Pero kumpiyansa naman po kami sa tabang ng DAR at yung mga ARBs po niya to na ma-accomplish yung mga problemang mga ganyan kasi yaon po kamo. Yaon po yung expertise kan sa tuyang mga personnel. Anyway, kaagrari yung Attorney Ray, gusto ko pong maaraman. Sa ngunyan po, pwede sa rinyo po kaming maiheras sa muya sa mga viewers and listeners niya to yung accomplishment po kan sa inyong division para sa taong 2025. Ilang 1 month na lang, more than a month na lang po, magtatapos na yung 2025. Ay, po. Sige po. Ini pong figure na ini, as of October 2025 po, ini ano po. Sa resolution of alley cases po, nasa 115% na po kita. So, I'm speaking of the entire Bicol region po. So, sa cancellation po, nasa 96% na po kita. Sa referral cases po, nasa 125% na din po kita. Sa judicial cases po, nasa 60%. Sa quasi-judicial cases, nasa 112% na po. So, land transfer clearance na po, nasa 136%. And duman po sa split alley case na, kung pwede ko man po i-share. Ang target na po is nasa 3,344. And as of October po, ang accomplishment na po is nasa around 1,871. As magpun po kan Lunes hanggang Martes hanggang ngayon po. In fact, so legal division po kang regional office nagko-concerning fast-tracking activity ngunyan sa Windel Hotel sa Kamalig para po madagdagan ining accomplishment sa split alley cases. Para po bago magtapos ang taon, matapos lamang po inigabos na target na 3,344. Oo, kahit after ng bagyo, trabaho tunos. Anyway, nababanggit niyo po yung split at yung mga cases kaso bago ka-agraryo ng Attorney Ray. Sa raro man po kang project split, proyektong split, ano pa ang mga kaso na nakapalaog po tigbi? As a project split po, baga, kung maririmduman ta, iba po baga kita, bago, ang puon po kang project split, nagkaigwa ng field validation. Ano po? Nagduduman po sa field offices, sa field po ang sato yung mga empleyado o mga tig-hire na mga personahe, para i-validate po kung ang mga nyaon sa collective flow, nyaon pa po duman sa daga. Kung in kaso igwa po ni discrepancy, halimbawa, wala na po talaga duman, nyaon pa po pala sa collective flow, nagpo-file po kita mga disqualification cases, lalo na kung dig-abandon po ninda ito. Pag i-disqualify ta po sila, para maikagan po kipanibagong tao duman, banibagong beneficiaryo, para di man po masayang sila daga. Mga arog pa yan. Igwa man po na sinda mismo po, so beneficiary po mismo ang nagsasabi na day na po nila kaya ito. Kasi kason, halimbawa, naglipat sila nagtrabaho na po sa Manila o nasa ibang bansa na po. Siyempre po, sayang man po sa daga na niya o lang po duman. Pag-araw po katong instance, i-declare ta pong vacant siya, tapos kakaganan ta po kipanibago naman na beneficiary. Para day po natatiwangwang sa daga, nagagamit man po giraray. Tapos, igaw po kita na mga kaso na ngunyan lang tapo after validation na araman na dahil man po palang talaga sila kwalipikado. Halimbawa, minor po palang pag duman sa aki pa man itong yaon duman. Araw mo po ako to, i-disqualify naman po siya para malagang giraray.
generally mga arog lang po talaga kahit ang kaso digdi sa Bicol Bicol. region, mga arog lang po kahit ang kaso. Oh, mabuuton pala mga Bicolano. At mga may aram talaga po at nagdudulog po sa opisina po ng DAR, especially pag mga legal na usapin na po. Anyway, ka-agrarian attorney Ray, pwede niyo po bang maistorya sa muya? Siyempre, sabi ko gani po, division. So, division po nindo, ibang topic ini. Pag sinabing usaping legal, ano po yung mga kadipisilan na kahampag na po nindo, especially sa office po nindo, sa padagos pong implementasyon kan mga programa. As in, ano-ano po yung mga strategy po tabing pinigibo, tangari danay ng malagpasan po tabi ining mga kadipisilan na ini. Syempre po, sa kadipisilan, pirmi man pong igwa. Okay. Tapos, minsan po kaya may mga taon na ang kaso talaga nakulon. Kasi kaya nga ni po, ang apod sa muya sa legal division, bako man po target talaga. Ang apod sa muya is forecast. Kasi, data po, pwede, alam ba, tinagan mo po target. Talaga naman po, pag iriwalong ta para mag-igwa lang kita kikaso. So, forecast po siya. May mga panahon po o taon na nakulong po talaga ang kaso. So, pero ang personnel is as is, kumpira lang kami. Kung araw po kayo itong instances, ang tigigibong ni po, tiga-inguwa may na matapos siya. Kung in kaso man po na nagkukulang kami kipanahon, pag mga araw ka to, ito pong mention ko po kanina sa mo, ka-agraryo dyan, itong fast-tracking activity. Ini po, tigigibo may quarterly. Okay, para sabi ko po ba kanina, so target po sa split is nasa around 3,344 para po mapadali ito. So syempre, imagine 3,300 resolve mo kaso, nakulon siya. And nakulon pang maarabot, sige pang arabot sa mga. Nagkakaiwa kami i-fast tracking activity. Kung igwa man po, siguro sa kadipisilan man, kung igwa kami ki mga concerns sa ibang division kang DAR, nagkakaigwa ki consultation meetings with them. Kasi, especially po sa project split na dapat aligned ang objective. Saro lang po ang objective ng project split, maka-register kidaga, maka-parcelize. Pero syempre dapat nagtatabangan ang legal tsaka so land tenure improvement division. So dapat align po ang sa indang vision para ma-attain po sa objective talaga ng project split. So, Opo. Ka-agraryo attorney Ray, isingit ko lang po kasi medyo interesting yung part na fast-tracking activity ng DAR, especially ng division po nindo. As of this moment, masasabi ta pong effective yun? Igo po, effective siya ka-agraryo dyan. Kasi during fast-tracking activity po kaya, nakagarit siya, isolated sa grupo kang legal. Tapos, wala po silang tigi-intindi, kundi iyo lang talaga ito. Kasi kung compare po, pag nasa office setting kita, may mga kliyente sa baba, may mga phone calls kita, may mga meetings, ang pag-resolve po baga kikaso, kay puhan focus ka, nang-arog ka iyan. Although may mga setbacks man, tas syempre, minsan kaya, from the inaglalaog, minsan, naglalaog ang mga kaso sa first half ng taon. Malaog siya sa second half or minsan pa sa pagpatapos na ang taon, duman siya maaarabutan. So, duman talaga kami nagdo-double time. So, very effective para sa mga ang fast-tracking activity. Tiga-inguwa mi po na itong 3,344 matapos talaga ito bago magtapos ang taon. Total na isisingit na po, napag-ulayan ta na ka-agraryo attorney Ray, yung fast-tracking activity ng DAR. Sa presente, ano pa po ba ang sa indong ginigibo pong lockdown sa padagos na paghahatod ni agrarian justice digdi po sa rehiyon Bicol? Nabanggit na po yung fast-tracking. Meron pa po ba mga ibang activities? Once in a while po, ka-agraryo dyan, nagkakaigwa kaming enhancement training sa mga personnel. Ito po bagang ito pong mga abogado po, nagkakaigwang enhancement training. Yearly po iyan. Tapos ang samuya po, mga legal officers, tiga-engage mo po sila sa mga trainings para mapalawak po ang sa inyong kaalaman legal sa manood sa programa kang DAR. Tapos po, igoman po kami itong last September 13, 2025, kang birthday po ni PBBM. Nag-igwa po kami ng legal clinic sa iba-ibang probinsya kang Bicol region.
ito po ang tigapod na handog ng Pangulo activity na imbis po si PBBM ang riregalohan, So, siya po ang nagregalo. nagregalo. Yes. Nag-open po siya ng legal clinic sa iba-ibang probinsya kang Bicol region. Opo. Kagraryong Attorney Ray, magiging medyo personal lang ako ng konti sa kahapotan ko po ngunyan na pwede mo po ba tabing maiheras yung triumphs and kadifisilan? Yung simple triumphs and struggles. Kasi kanina nabanggit na yung sa office. Pero yung personal po sa Indo, so mga nakahampang po nindo sa pagpapotog po ng agrarian justice delivery. Siguro po, ka-agraryo dyan, digdi po sa triumpo, siguro po para sa ko personally, iba po kaya kami mga kliyente sa regional offices na harali pa sa ibang lugar. Opo. Harali pa sa Catanduanes, harali pa sa Cam Norte, Sorsogon, nagduduman po sa opisina. Minsan po kaya, may mga concerns sinda na, nag-apit na po sa Legazpi, pasiling duman sa Muya. May mga siyempre po, kapag legal, medyo technical siya. Dahil hindi na naiintindihan. Para po sa kuya, pag nagduduman sinda sa opisina, tapos napaliwanagan mo po sinda kung ano po, so ining kasong ini, ano po ang dapat nindang gibuhon. Para sa kuya, triumph na po ito na maali sinda sa opisina na garin na wara sugabat sa abaga ninda, naiintindihan ninda, na paliwanagan sinda, pauli po sinda na may malinaw sindang kung ano ang next step na gigibuhon ninda manuhod po duman sa problemang legal ninda. Sa kadipisilan man po, dahil man pong gayo, pero syempre po, itong nalalampasan ka man, ito nga ni pong mga, minsan may mga kliyente na data man data man siya maiiwasan na syempre kaso po baga iyan or problema iyan, pero permi, may mga dagit, malibong na po ang mga payo. Pero, at the end of the day, tiga-ingawat naman po na ma-explain sa inda, tapos matawan sinda ni kasimbagan sa indang mga kahapotan. Iyan man lang po. Kada siguro naghahaloy ka, attorney, sa opisina, mas naglalawig sa pasensya mo. Iyon ang po ka, girl. Oo. Kasi digdi po tabi sa Muya, sa istasyon, pag may mga nagdudulok din po, naghahagad din tabang, nga talagang medyo may mga struggle po pagdating sa araw. Kaya nasasabutan ko man po, lalo na dipisil po so trabaho po nindo. And dipisil po yung topic. Minsan, miski ipaliwanag mo ka-agraryo, Attorney Ray, nadidipisilan man girare po lalo na kung ordinaryong minsan, may paano Philippine. lang nag-isna ka na po, tiya. Para mag-line lang sumod linda o nag-agi ka na po sa SM. Pero ang araw kayo. For sure, Attorney ka-agraryong Ray, may mga nagbabalik po sa imo. Nagbabalik sa imo, bako na para maghagad din assistance or maghagad din kung ano, kundi nagbabalik po sa imo ta gusto na magpasalamat dahil natabangan po sa indong division. Iyo po. Mga araw po kato para sa kuya, tigo-consider ko ba po siyang triumph po para sa kuya, sa career ko. Siyempre, talagang ganun po ang parang buwelta na po, regalo na po sa Indo. Ngunyan na may mga natatabangan po tabi ka mo. I'm just interested, attorney, pag malaog po sa opisina nindo, anong common concerns ng mga ARBs po niya to and mga other clients na nagpapasiring po sa office po ninyo? Sa Muya po, sa particular sa regional office, kadaklan po kaya sa land use conversion, which is ang client po duman talaga, mga may tagsa diri kidaga. Pero igaman po kita, itong sa mga, ang concerns nila is about tenancy. Okay, so halimbawa, pipahali na ngaya po ako digdig. Bigla na lang ngaya ako pigpapahali doon sa daga. Ano po ang dapat mong gibuhon? Siin po ako maduman? Sisay po ang dudulokon ko? Siyempre po, ang samoyang advice, dadawagon mi sinda. Tapos, kung nakaipuan po sindang i-refer sa ibang opisina or duman po sa ibang opisina kang dar, halimbawa po, baka po kaya ang concern niya is kung siya po taga Catanduanes, kayo po niya po magduman sa Catanduanes. Igo po kitang mga legal officers duman na pwedeng tumabang sa iya. At least po accessible ito. Tingin niyo na po kayo po magpasiring sa mo yung opisina, mabiyay pa siya, mabarko pa siya. Igo mo po duman na legal officer na pwede magtabang sa iya. Anytime, attorney,
anytime na may kahit queries lang or mga legal question lang na simple, pwedeng pumunta sa opisina po tabi din do as in magtanong yung sa kuyang mga ARBs. Yes, ka-agraryo dyan. Maski ano po, na problema ninda sa daga, sa agricultural land ninda, sa tigo-uman ninda, pwede po magduman sa muya. Actually po, igo pong mga municipal offices sa kada munisipyo, region-wide. And igwa po dyan ng mga, may mga staff po ang DAR, and igwa man po dyan na assigned ng mga legal officers. So, day na po nida kaipuhan magbiyahe pa naman pa sentro ngaya. Very accessible po ang opisina kang DAR. Igwa pong mga, pati po ang mga, ang serbisyong legal kang DAR, very accessible po sila. Bako lang sa mga advice na pang pag-ibig or pamilya. Basta related lang ito sa ano. Kwarta. Basta related sa daga and related sa mga programa kandar. Even pala ano, attorney, no? Miss ko ba ko, problema, even the programs na implement po nindo, they can go to the office anytime. Yes. Iyo po, ka-agraryo dyan. May mga, pwede po sinda, alimbawa, ma-avail po sila. Igo po ba kaming kukrom na tiga-apon? Alimbawa, ito pong so condonation na nadiin na po sinda kay puan magbayad kang so natatada nila amortization sa land bank. Aron po kayo to. Pwede po sinda magdaman sa office, magapot po sinda. Tapos ang naaraman ko po, igo po baka kitang so tigda daw pong daga naman sa sato yung mga gari dating mga level returnees. Igo po kitang araw kayo itong programa. May nagduduman po sa office para kung pwede sinda, qualified sinda duman. Tigtatawanan po sindang daga, para pagbagong buhay. Tapos kung kwalifikasyon nila, nataday. Pwede po sinda. Isa na lang po, attorney. Tumataas po ba yung, based assessment po nindo, personal experience, tumataas po ba yung level of interest ng ating mga ARBs pagdating sa usaping legal sa daga? Yung tipong dumadami po ba yung nagtatanong na, nagdadakol po ba tabi, so nagpapasiring sa office nindo to ask about legal matters sa daga mismo? Ever since po, ka-agraryo dyan, yun pong dako. Yeah, oo. Kasi, siyempre po, di man po baga nila naiintindihan. Medyo technical po kaya yan. Yeah. So, kay puan talagang masabutan nila. Dakol po talaga ever since. Puan pa kang doon. Iyo. Kahit nga ni po ako sigurado, marami pa akong dahil nasasabutan sa mga legal topics about sa lupa, especially. Sa ngunyan, ka-agraryo, Attorney Ray, ano po ba ang lalauman kang mga agrarian reform beneficiaries sa indo pong division? As in, ano ba sa indo pong maitataong mensahe para po sa padagos na naglalaom na mas matatawan ng asistensya po sa ladong legal? Okay. Lauman po ninda ka-agraryo dyan, na bukas po ang samuyang opisina. During weekdays, 8 a.m. to 5 p.m. bukas po iyan. Ang opisina po kang DAR, ang serbisyong legal po kang DAR, igwa po, bako lang po nasa regional office, igwa po kita sa provincial offices, igwa po kita sa municipal offices. So, very accessible po ang serbisyong legal kang DAR. Kaipuhan lang po ninda kung halimbawa, taga-Bakakay ka, taga-Sain ka po, taga-Sorsogon. Taga-Sorsogon. Igwaman. Yeah. Kung taga-Bakon ka, igwang DAR, Sorsogon po duman. May naka-assign po duman na legal officer para asistensyahan po kamo kung ano man po ang sa inyong problemang legal. Ayos, no? Dahil ka na pala mga gastos din na dakula para sa pamasahe kung mapasiring ka, may ihahapot ka lang or may kaipuan mo ng guidance, attorney. Yes, at ka-agraryo dyan. Gabos pong munisipyo kang DAR, igwa pong naka-assign na legal officer para tao po ng serbisyong legal sa tuyang mga paraong mabuda beneficiary. Iyon ang maganda. No need nang anapon po nindo si ka-agraryo Attorney Ray kasi nakulong kita mga ka-agraryong attorney sa iba't ibang mga munisipyo, sa anum na probinsya kan Bicol Region, and even sa regional office itself, dakulon po tabi. So kung may mga queries ka mo, may mga interested programs or topic kayong gustong i-discuss about sa mga programa kandar, pwede ka mong mag-rene sa mga municipal, provincial, and even cities na mga legal officer po niya. So, syempre, ka-agraryo Attorney Ray, dahil ako matugot po tabi na dahil kita mataunin mensahe sa mga agrarian reform beneficiaries na nagdadango kasi naghihiling sa satuya bago matapos ang satuyang Kapesin Baretang Agraryo. Sa mensahe po, ka-agraryong Ray, go ahead.
Gusto lang po may pasalamatan ang satuyang presidente na si BBM po, Bongbong Marcos po, na patuloy po ang sa iyang suporta na tingtatao po sa DAR. Dahil pong sawa ang sa iyang pagtabang sa satuyang mga beneficiaryo, sa satuyang mga mga paraoma. Siring man po kay Secretary Estrella na once in a while nagpapasiring po digdi sa satuyang sa Bicol region, digdi po kita. In fact po, next year, December ata, madigdi po siya, si Secretary Estrella, along with, day ko po lang alam kung si President Bongbong Marcos magpasiring po. May kakaiwa po kami ng title distribution sa December. Ang samuyang pong Regional Director, si Regional Director Vivian Theodore Sindak, nagpapasalamat mo po kami sa iyang suporta po, na pirmi man po siya na nagtatabang sa legal. Once in a while, nag-aabot po siya kung ano po ang problema may, kung ano po ang mga struggles na tiga-aragihan may, pirmi po siyang yaon. And of course po, sa samuyang chief po, na si Chief Ryan Imperio po, na day po siya ngunyan nakadigdi kasi niyaon po siya sa fast-tracking activity. Niyaon po siya duman. Siya po ang nag-supervise. Yes. Nag-supervise po duman sa fast-tracking activity na tingko-condiser sa Kamalig-Kang Legal Division. Basta po, gusto po may talagang magpasalamat sa gabos na sa pagtabang sa DAR, itong mga taong ito, itong mga opisyalis na ito, basta po, sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasakang pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Sa bawat Pilipino. Mga ka-agraryo, yan po ang satuyan nating entrevista. Naging panayam kay ka-agraryo attorney Maria Rhea A. Grande, ang satuya tabi na expert pagdating sa legal means sa usapin po ng mga programa kandar na may kaipuhang legal expertise or advice or pati po kamong mga agrarian reform beneficiaries organization po niya to even individual, pwede po kamong magrane sa mga legal warriors po niya to under ang Department of Agrarian Reform. Bako sa naso usapin pag-ibig ha. As in, usaping kwarta. Usapin lang po sa daga, as in mga programa kandar. Diyan na po niya ito pigtatapos ang satuyang panibagong episode kang Kape, as in Baretang Agraryo. Gusto ko po tabing personal na magpasalamat sa satuyang naging bisita ka-agraryo attorney Maria Rhea A. Grande. Sa mga sunod giraray na episode, panibagong storya, panibagong bisita, panibagong triumpo, panibagong programa sa Kape, as in Baretang Agraryo. Nakasabay po nindo, ka-agraryong John Salonga. Sulong agraryo. Sa inyong nadamo, ang naging katiripunan ng mga istorya kapapurutan ng inspirasyon. Naginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod ng lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape, asin Baretang Agraryo. Ang programang ini iniatong sindo ng Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.
Paagi tanganing malabanan ng depresyon. Number 1, magkaigwaning bastanting turog. Ang bastanting turog ang kaipuhan tanganing makabawi ang lawas sa pangaraal daw na stress asin trauma. Number 2, mag-exercise. Ang regular na pag-exercise rin kang paglakaw, pagdalagan asin pagbibisikleta ang nagpapakusog sa lawas tanganing labanan ang stress asin nagpapamarahay ning mood. Number 3, ihirasan sa imong namamatayan. Ang maihirasan tutuan sa imong namamatayan ang parte kan pagprotehe sa sadiri asin pagpapamarahay ning salud. Number 4, maging self-compassionate. Importante na proteheran ng sadiri tanganing maatamanan ning tamaan sa imong buhay. Number 5, maghaganing tabang sa eksperto kung kinakaipuhan. Rumdumon, ang marahay na kaisipan susi sa mga